meinisin, fokkun emon chok mwan. Pun non tepen ekkei chon ia ka mwan ika sopw esap fefin. Iwe sipwe kichap chok. Ika pwan wor ra pwan mi chukuk me pwan sossot. Kana soun punuer, pwan kana soun punuer, kana lukun mari wisach. Ika apangapangach. Ikenai, ngang ua mochen, ngang ua mochen Paipen. Ngang ua mochen fiti ena Evangelion nesor ngeni kich Katolik. Ena Evangelion, ena non puken Matiu, sopun 17. Sopun 17. Omusano, sopun 16, wokisin 20 ngeni 27. Itenapan, nge ena Evangelion pwan soposopoton chok ewe Evangelion non ewe famini. Ewe itenapan ewe famini, Peter an afata usun Jises. Ena itenapen Evangelion ren nesor ika August 3. Itenapan ewe famini, Jises a kapas usun an epwe riaffou o mano. Seni ewe fansoun Jises a poputa ne affata ochu an kapas ngeni noun kewe chon kaeo, upwe feino. Upwe feino Jerusalem, upwe kuna riaffou machunguk seni ekkewe souemwenin namanamen kewe Sus, me ekkewe souasor mi nang, o pwan ekkewe souannuk. Souannuk. Epwe mwiino. Nge mwirin unungat ran upwe manaueta. Peter a emwenano Jises ekis toau seni chienan kewe, iwe a poputa ne apungu Jises, a era, Samon, amo Kot esap mutata an epwe fis ngonuk. Jises a kunisefan o a apasa ngeni Peter, Kopwe su seniei Setan. En emon chon u ngeniei, pun om ekiek rese feito seni Kot nge ra feito seni aramas. Iwe Jises a apasa ngeni noun kewe chon kaeo, Ika emon a mochen fitiei, iwe epwe fakkun ponuku ekiekin pwisin inisin, epwe mwarei an irapenges, iwe epwe tapweto mwirir. Pun are emon a aucheani pwisin manauan, iwe epwe pout seniei, nge are emon a ponuku manauan fan itei, iwe epwe kuna sefani. Epwe met chok namoten ika emon epwe ponueni unusen fonufan, nge a pout seni manauan? Ewer, ese fakkun wor namotan. Ese mo wor och mettoch emon epwe tongeni fangeno pwe siwinin manauan. Pun ewe Noun Aramas epwe ne feito non ningen Saman we fiti noun kewe chon nang, iwe epwe ne niwini ngeni emon me emon aramas usun mi fich ngeni an foffor. Upwe erenikemi, mi wor ekkoch ikei resap mano tori ar repwe kuna an ewe Noun Aramas waroto usun ewe king. Ena ena Evangelion a mak non puken Matiu, sopun 16, wokisin 21 ngeni 27. Omusano, 27, nge ai ena nani ua usun non kewe wokisin, nge ua aucheani ngang upwe highlight-ini me non nouch ei Paipen ika nouch ei nesen. Pwe upwe pwan pwisin chechemeni ngeniei. Nge fan iten ai mochen me pwan share ngenikich, iwe, pwan fifitikich. Kana fos, iwe, na era nge, ika emon a mochen fitiei, ewin, epwe fakkun monuku ekieki pwisin. Oruan, era nge, epwe ware an irapenges, aunungatin, iwe epwe tapweto muri. Ikkana met kana ngang ua aucheani nge epwe pwan auchea me non ei nesen ika non ei evangelio. Ifa usun ach sipwe monuku pwisin inisich? Ika ifa wewe monuku inisich me non nouch ei Paipen are sipwe monuku pwisin inisich? Nge ngang ua kan pwisin awewe nge ma ai upwe monuku inisi, iwe ngang upwe ma monuku met kewe ngang mochen ika ai wants, ai sani, ika monuku ai kokkot. Ina usun a pwan pwarata ren Peter, pun met na Peter e fori iwe a nukiano Jises me nukun chiener kana, iwe a ereni nge, Jises, ika ai Samon, amo Kot esap fori ngonuk ei. Amo Kot esap mutata an epwe fis ngonuk ei. Usun nge a pwisin a chok chewon an. Ina met na Peter e fori. A chok chewon an. Nengeni ika sipwe ponuku pwisin kich, pwisin inisich, iwe Peter ika epwe ani nan ponuku pwisin an ika inisin, iwe epwe chok mut mi esap pwan ura kana nititina, pwe epwe chok, epwe ponuku an iwe pwisin a chok ekieki non an epinukunuk ne netipen Kot epwe fis, sap netipan. Iwe met na a fori iwe, a wesen fori non an mochen. Nukiano Jises me nein chienan kana, pwe epwe ne fokkun ureni nge, amo Kot esap mutata an esap fori ngeni, epwe fis ngeni kana sokkun, an epwe ne no iwe epwe ne ninnino me ren kewe sou emwenin namanamen re Sus. Ina met wewen na era nge sipwe ponuku ekiekin pwisin inisich. Sipwe ponukuno ach. Esap ach pun sipwe chok mut ngeni ach Samon epwe pwisin emweni pun an, sipwe mut ngeni an, sipwe ponuku ach. Iwe na oruan era nge, epwe warei an irapenges. Pwe kich meinisin sia weweiti ifa usun warei ach irapenges non manauen namanam, ika non ei manauen Kot. Non ei fansoun, non kewe fansoun nom, iwe iei ena angangen etipisi aramas. Non ei fansoun ion e atarennuk, iwe repwe irapengesi epwe warei och me iwe usun me ren Jises a fori. Epwe pwan pwisin ina usun ar angang me nom ika rorumi. Ion e atarennuk fonuer kewe, iwe epwe warei irapenges tori an epwe ninnino ika mano. Iwe ina met wewen non ewe fansoun non ei neni, non kan neni. ikenai non namanam, ach sipwe mwarei ach irapenges a wewe ngeni ach sipwe me ifa wewen ngeni ei sokkun me ngang upwe mwarei ekkewe nipwakingaw, pwe eriaffou inisi ren ekkewe nipwakingaw. Ngang upwe riaffou inisi non ei manauen Kot. Ika mo ngang upwe kuna weires me riaffou, nge ngang upwe chok fokkun mwarechou meinisin ekkewe riaffou me tipis me nipwakingaw. Pwe upwe tongeni mwarei ai we irapenges me upwe pwan tongeni ai ngang upwe met ewe saingonon ewe nge upwe tapweno mwirin. A chechemeni ewe ewin ewe nge kopwe ponuku pwisin ekiekin inisum. Oruan, kopwe mwarei om irapenges. Aunungatin, iwe kopwe tapweto mwirin. Ina wewen ai upwe mwarei ai irapenges pwisin ngeniei, nge remi ina epwe pwan imuno wewen an oupwe mwarei ami irapenges. Ai ngang upwe tapweno mwirin Jises, ai nuku, ai upwe tapweno me ai upwe ipweno non ipwan me pwan sokkono wewen, pwe ika ngang upwe chok tapweno mwirin, iwe ngang mi pwan tongeni upwe chenon ewe chonuka, ai upwe chok tapweno mwirin. Nge ai upwe ip non ipwan tapweno mwirin, iwe ina ngang upwe pwan kuna kewe weires epwe mefi usun an ewe epwene pwan mwarei ika mano fan iten ai tipis. Ika ngang upwe tapweno mwirin non ipwan, iwe ina ngang upwe pwan kuna met kewe epwe kuna, me pwan mefi met kewe epwe pwan mefi non ngun pwan non inis, non ngun me pwan non futuk. Iwe, omusano, ka pwan ina chok met ngang ua mochen share non nouch ei video ika echiechi ngenikich non nouch ei video. A fen pwan namot ekkei fansoun fori ach angang me pwan fori pini nouch ei Paipen. Iwe kinisou, ngang upwe chok pwan niwiniti na nesen e mak non Matiu sopun 16, wokisin 21 ngeni 27. Iwe esap kan ina, a much, amo ewe minne kapasan epwe pwan pwisin etinon ekiekum me netipom me pwan nonnomun inisum usun an pwan tonong non ekieki me netipei. Okay, see you guys later. And we are almost done here. Ipwene kapwanita, atara meinisin kana. Ei. Sipwe atoura nefinach, fokkun kinisou. Amo kopwe sopweno me pwan fifitikich won ach ei YouTube channel. Subscribe to our channel, like this video, and Sipwe pwan chufengen in the next video. Bye bye.